Barangay Santo Domingo, kaya katamo nagpisa sa Metong, Kagawad Brian Turco Sitchon. Kaya katamo yang pisan Metong, Brian Sitchon, yang suportan nyo. Kendaratang ahalalan, yang marapat tamong suportan. Malungkot ya at mapanyaho, gawa nangan itang kayang agyo. Anyakin daratang ahalalan, kaya katamuyang pisan Metong. Magkanaka at mapanyawo, apin ning bayong kailangan tamo. Keti baryo Santo Domingo, akit tamo itang pamagbayo. Brian Sitchon yang suportan tamo, sigurado ing kayang serbisyo. Akam tamo ing tapat serbisyo, manibatan ketang kayang puso. Misasan Metong tamo, Kagawad Brian Turco Sitchon, o yan ning dapat iboto, pisan Metong. Kailangan taya ing tapat, ketang kayang pamanungkulan. Brian Turco Sitchon, o yan suportan nyo. Katamu yapin kung kailangan, itang tapat keng pamanungkulan. Itang tune tangayasahan, o yaning ke katamong kaluguran. Kagawad Brian Turco Sitchon, o yan itang dapat pisan Metong. Kening baryo na ning Santo Domingo, akit tamo intune serbisyo. Barangay Santo Domingo, akam tamtamo itang serbisyo. Serbisyong iba't ketang puso, Kagawad Brian yang kailangan tamo. Anya pisasan Metong taya, kendaratang ahalalan. Kagawad Brian yang kailangan, yang dapat tamong tangkilikan. Misasan Metong tamo, Kagawad Brian Turco Sitchon, o yan ning dapat iboto, pisan Metong. Kailangan taya ing tapat, ketang kayang pamanungkulan. Brian Turco Sitchon, o yan suportan nyo. Daratang ahalalan, kaya katamo yang suportan, ing tunay tamong kailangan. Kagawad Brian Turco Sitchon, e paman po manungkulan, ing lugod na kayang kayang kabaryo, kaya nang pepakit. 16 years siya pong youth volunteer. At metong yan naman, karang may youth president at kasalukuyang youth advisor. Kanya pisasan metong tayo po, ing tunay tamong kaluguran, at tunay anak ng Barangay Santo Domingo. Tara na mag-San Metong tana at pisopan-sopan tayang iluklok para kay tunay pa magbayo. Kaya katamong barangay. Kagawad Brian Turco Sitchon, anya pa si bayo po. Panyawat ko pong south kaya kayo, iboto tayo po. Yung tunay kailangan tamo kaya tikim barangay. Kagawad Brian Turco Sitchon.